Ümmü түдө күнен күндүк рәчилерби дегеге бучак ускай берини көрөгөт. Емельян Ярославская атынын Край үрәтер музей ыйын айын терехине кигене умсугутар выставкаларынан атырар. Бүгүнгү тахарыга мене аттар ден, мене ханаластан түрттә саха жана кен туттар жанын туғынан сырдатыкпыт. Үдө күнден бу сыл кулун туттар сүрбө күнүгөр Емельян Ярославская атынан саха түмелегер беги бу саха СССР народный артыга бу саха театрыгар олонкону келдер бит кебит саха театрын 4 часаттын бидестере тумус туттар кебит Василий Васильевич Мясников 115 сылгар аналлах оны то бу кини 6 жыбыт жондорун жондоргар бу механалас тумус туттар жондоргар аналлах мене аттарден выставка арылыта болла. Антон бу выставкага билен турар бу аңдас стендага бу колар бол бакка манна кендер тутта капта жыбыт маллара кендер жогордора таккыбыт жогордорунун таккыбыт кенегелере бу музыкага оңобут инструменттера онотон бу кендер арылыбыт дегендери балдыр. Проект Механаласка Улухан бу үлелер бар туралар Василий Васильевич Мясников атын үйөтө дитер, онно Улухан көгөлөйөнү Василий Павлович Винокуров биги бир дойдулап кеткен туттар кебит көгөлөйөнүн бу Механалас Улухун жалтата өйөн бу выставка турда. Онун таанан Василий Павлович эми бу маяга туруран Нюргун Баатыр деген операны туруран эми кеңник билдибите болуп түгөн. Укатан толку дүрөтүн мене аттар деген бу проект концерт ийин оңорго дебутум. Мене аттар деген оно холовур мен биги улус бүтүр төрөн эскен аспыт искусство культура деятелери улахан аттары солдору кайдан бардым бизге түпүт кейде ол ким би ол чертитнен кайдан музейге барбарын түпүт кейде толку да апы кызан мана кайдактаган бу музейге бир залга кыйын баппат элбак улуу артисттер мен халыкка төрөн эскен аспыттар артисттер да аны сурайчылар художниктар Rıhıtlar, Ölmök, Melodistler. Onun bu olana bu Tokyo'dan bana bir bilgi, bir yıl, bilgi bir ulu uvaybıt Sırıs Narodna Ertuğ. Yani, o çok beni belirlemez zannediyorlar. Bu Sırıs Narodna Ertuğ, Vasili Vasilis Mesnika, 115 saat olarak söptüğünlere kadar dedi. Dolayısıyla bu mega attırdığı bu vakitinde bu bilgi, ki bana artistler törenüyüzken aspettere değil bu vakitinde Hamı çıpçal, mamutur, ürdük, attak sollak kehinen min Vasili Vasiliyev'e attı. Toho, bizi saka heriger üç ısı sırıstan odun artistlere bağlılar. Hani yeni görevine Lina, Vasili Vasiliyev Mesnika, bunda Dimitri Fyodorovich Kadula. Bu kinler attıra, kolavur saka nurutuları çakka küske tirediler. Tehti yani yılı. Toho, Dimitri Fyodorovich Kadula, bir de bir de yılak tuttuğuna hin Kenigeler bana bağlılar, o senin kini tuğunan elbak kini aktör bulaydı. Kini Jonge Hedge'a köşte taksa hedef ki hem ton rejissör, Bartın Tümeyatçı, Halayatçı, Vasili, Vasili Şmesnik'a tuğunan mehanek var. Toları bilgin soğuk. Karatı kumluğa bana neler kurduk diyen sanalıyım. Olayım olan bilgi, bir de dolaştır kayandağını sakın orotugar bilgi, kini tuğunan küske etenmet, Өйдөтөмбөт өскөтүн биги сахалар искусствот культурабы тагыста анда өйдө тагымгар тагыста эңин колобур үлдүк бетин суулун ийин булла жир болмак бытына 1900 бен сетте аллаха колобур бу биги сахалар де хамай советка союзга анда өйдүгө билдибит Нюргун Баатыр олон хобут бу опера болан таккан кени Bu Vasili Vasilyevich Mesnikov rejissörden Stanislavski Nurovich Danjitka teatrgar Moskvaga bir sitte hilakta köldürüldü. O onda öte kendilerine sırası tarafından artıgın atın bir bitleri. O bilden türü eti sedek adete olurdu. Yani ki yaka verildi ve onun bu sürdük sürdüğü ulaşan Звание Дианилын, Антон Васильевич Васильевич Мясникову мен туз бен хынала шақпын. Бүгінгі кеге көрейтінен сынала шақпынна кене бұ саха культура тігер искусство тігер дегнях патриот бұйытынан. Бұ саха нору тугар тугары келер біт кеге, саңаны тугары көрдер біт кеге деген маңы бейте туз сыллақ үлелайы қамсағыт кеге бейт. Оны кене бірден тұрар әдер сағаттан ерігақ, ол ғынан барын күстек ханалақ, Küste karakterde akbolan mehanik bir eti.
ulakan setihini hitiste cihanevin. Onun kini kara ölüyordu bilgi sakalar opera onda bile tiyatro dağ bulak dağ bittiyani ti. Ondan sultan sinirgun batur kini bastak dağ spektakl bitmen turorara. Ondan anılan bu össü sakalın rotun uvastırı tık tırıbet bulan. Pastolun sirsen yuluskay tutullah ıttağına össü kini bu ıtılları hırttağına kini bu nürgün baturu ularıtan duyarma kodi attan turarar onun bollar kini hakatın narotugar bu min emi platonik sevseyimiz kayu astıvın min benim lebinen bu saha onun kotun ıtıktamın bu mandık turarımın diye korsun sanalak turar bu tadiye min kalabur sanalıyım onda bolla saha dramatikte tiyatro kini atar turutugar kini biz kalata hüdya olakan kini bu sürbe бес лаха национальный труппа деле бите. Ол онда кини банда пет техникумга үйөрүнө келген кини очолго профессиональный артист деген хокту булла. Деген бул пет техникумга студент кедер онулан. Уланнар кинине онно бу катнаралар караманда кеттен саганы атта. Онтон озус лаха же уже театр, театр бүтүн терилер он. Ити Тарас Павлович Мясников тен бу театры салайнылар бут ытык ки кинини белети көрөн бу Pet teknik üniversiteden bir uçtuk ki yani bu 31 yıllığa giriske, Lanacarska'ya attım bu istukka, tiyatralin istukka. Sörgü üniversiteleri gider. Onun bastaki bu beyge iskustuğu saydıklar. Kini ol, bastaki kardığı da ol bolar diye hani. Ondan kini ol onu üyene helyen asetiyinler hani bu asetiye, asetiye oluru şöyle baydık. Beyler studiyalaktır evet. Национальный, ондан сырын биги хакалар эми бу профессиональный артисттерда булук такпыт, биги бебиз студиялар булук такпыт деген. Кини Москвага туросан, онун бу 32 лака саха бастыкы студия тарылар. Ну биги кем туттар артисттер бу Марс Лепсов, Матриона Лепсова, Афанасий Петров, Устаг Азбеков, Николай Тобулахов, эти курдук жахадак сүдү улахан талаандар баштык профессиональный артисттер бу гидиске өрнөлөр. Олор бардын кинин лабордан идден аны үйрөттөрөн бардын барды кенон бу саха драматический профессиональный искусството хайдыгар улахан кылатын келер бит кинен кине атыкы. Э? Онда улланы мен өттөн жөн ишүдүк билбет өттүттөн бийлет якмын багарабыз. Тоёха Сүрбет Олсаллаха кини пет техникумы бүтәрен баран аны дойдутугар. Мене улуугар онны үлели сақсар, томтор денсилге, мен жақсы нехелегер. Ол үлели сақсан баран кини онны себедесейіне кини анылылар. Ол ана абыттарыгар тиен баран бұ доп, білген доп образование дейлер дей. Эби үйрақ тәхін. Ол эби үйрақ тәхіні бұл олырғы. Эби үйрақ тәхін солтатын өйден тақатта аны тетраліндай, қаравой, Аны туран спортивный, оны санитарный деген. Очолорго булла биле тоок булла ди. Котонтон дженер арагы сахалар киндактык олоро бу тону кандай арастан кан инден тени тийдикини телими булук так деген. Анан баштыкы бу эби үйрөк тахын баштыкы сахалаанын кини бу яхаңызга хаглаут деген. Толору этерке так бит. Отол хыджан эсе кини ол тетранник куророгун. Ошого хем бир тугун умнова дебет. Кини анда оолорго тетранник куророкка бу олон хону турурар. Онда сыгыран бу концертный программа оролор. Онда кыйынгы кини колга келендер мына. Жокускай куракка бу оолор гастрол дегендер о томтортон келендер мына. Концерттан концерттылар. Оны Дмитрий Кононович сипсеп сорун амалла анактыгыр сорулар. Бу Bu oğullar sırılara bu Yakuskaya'ya ulaşan sabitiye bulundu dedi. Bu onun bollarını kendi sorunu olan tohulan eted. Bu oğullar bu Yakuskaya korakka programı kardırı bütün gün naha hengen bitti bu. Uzun zaman diye çeliz bastığı köstüylerde millestere dedi. Onun bolları Vasili Vasilis bu emeği uzun zaman diye çeliz de dört evet yurttur bu kihinden kolor mihigi. Artık bütün sebep o kendiler ise bana gelenler kaçıga ustupaydı. Oğullar kaçıga ustupaydı, o ustupaydan baranlar sanat elinde biz kol kostarıga soka uğunda barana atılı hem belak diller. Onu kurduk iti tereyinde, onu kurduk tereyer bu coğurda kehebit basiyi basiyi iş diyen min attığım. Ondan kendi barata bu tiyatırga üreliyeceğin, ondan Doroviyet'in kıyan
bile oğlurum ondan oburdu hıcan 32 yıllığa koyutan diyer. İki yayınlan diyerler mantan. 17'te 10 ince var. O gitiske yörettere, o ince var koyutan diyen kursun kotların kadar. Oleyen bula oğlurum ki kini aşısı yeni rogun onu yörtesinden anına kalır. Onu vallaha kendiki de gelen manda tiyatırga Ece kalan tiyatrga hargı üleyin gök öyledir. Onu tiyatrga bana sürbalta spektakülü tururlar. O sayıdan Ulukhan, onu kine hami Ulukhan seti hile bildiğin tur eti. Nurgun Batur, Dilurier Nurgun Batur opera edin. Onu kine bastan prosto spektakül bıyıtna tururlar. Onu barda yitiyaktan yitiyaktan. Ondan muzikane drama bıyıtna tururlar. Ondan anı Mugur Hugar bu Kaç bildi talanlar kıyı beyti tuspa kürülek bulaydı. Onu köhüne ulaşan yonları baraların tövbelerin kolmağın. Mart Nikolay Jirkov müzikatın horuyar, Libretti'nin Dimitri Konan'ı sivsep horuyar. Görgü turalı sap bulağına bu de kudur scenografiyatın orar. Onun bulan bu barı yonları ulaşan saha talanlar yonları barı tövbelerin kolmağınlar bu. Südü ulaşan ayımlığına oran tağırırlar operanı. Onunla edildi bütün kudu Moskva'a Ulağandık atıralılar. Ol toq bu Sovetski Soyuz salayatçıları bu kovardı. Nikita Sergeyevich Khrushchev'ta alan barı hedevitler o spektaklge. Onu söhbütler, maqtay bütler. Bu törüt kültura bolla. Ne bat olan qoy? Törüt kültüranı bu opera oran tahari köstüyde bu ketelge naha solunluk onu küstahtı köstüyde bit. Ol ontonla da bihigi sahalar talamlıt küşke takamar bıda bulu demin sınalıbın bihigi bu süs 15 onun bir iki ne atarı umdulu kuduk bolla bu süs 15 sahalar onu kolor Республика тагымга билет якын болганын сүрбө 5 тил болгон билетин ихтага бит сүрбө 5 сүз 15 окому сүз 15 онтон үсө он билин үгүс эдер артистер дагыны эдер жондор бу басыбы сүз мистика тугунан билбетте ол эм болгон бу сүз 15 саан бейик үч тактык бейбит улус бутур билети кыйын диен ону бейиги улус бут багылыга Дмитрий Иванович Тиханов өйөн бу комиссия терибите Ondan da bir şey haklam. Bu 14 günü yani. 14 günü gör, törevi duydu duygar, duydu nuskayga baramı tonu diye. Bu bastıkı bileti yani. Ne hilek ki? Onu bulup. Onu Efim Nikolayevich Stepana, bu artısı biri. Bu haklattan, haklattıstardan hamay bu. Tiyatr istoriyatının direktörler bu Efim Nikolayevich Ulağanlı Kovastanır, direktörler ki Hidakhan ol Vasily Vasilyevich Mesnikov bir dönü ulaştığını kıttı, İrak Orak Asepte. Albina Mikhailovna Kışkina Badisova takan, onu emek ettiğini ulbıttıra. Bu Dmitri Kononovich Sivsep oğluru Alisen Doydu, Kıyha, Lüciye boğandar, Hidyanlar emeği üyörün kötüm kısabitleri. O sayının bu tugu Yönler daha çöydük ılım bıttırı, oluq doktor. Ondan sağla alıp büt, ondan onu mayağa ıpıp büt. İti eten ahar bıttırın kürduk, Dilurier Nurgun Baturu. İti Vasily Vasilyevich etiyde var. Bu oluq saydan istihan ayı, oluq baran istihan ayı. O sayıdan bu olun konu. O çıtağı bireyme yönlere, beylerin bireymeleri, söptü beyinlere, beylerin talanlarından körün turora niyektir edi. Olayım bula bir hep tümü beyut körü bütne. Min bastan 2-3 yıllık samadiyetiniz festivalga salut pabiyat edin festivalga turur butu. Öte Nurgun Batur ol onu seri temat ete vallahi. Ol Nurgun Batur onu seri temat ete söptü beyinden turur bu. Hülden sevilavitlere Dalyan Vostok'a Xabarovskaya Grand Prix ile bir Moskva varan bu Rusya'ya bir bastın güle diyen atıl bu kız. Onu bu seri temiz etti. Bu hırıga vallaha atındık turu roka diyen, o Basilio Vasilyevich Epite Hanan atındık turu roka diyen bu kihiqa, kihi doğudan, kihi üçügeyde ahtağını, kihi kohanına, kihi mağanına, kihi karalak. Onu o kihi uları yiğitin tuğundan kandara bilgi bu hırıga tuğdu hata alıptı. Seri temiz etken olmak kata. Onu etiydik Vasily Vasilyevich Epitkerehinden diyemiz etiydik onur bulup. Onda bu bir müzeyi büt ülehitlere bu öğrenler bu ıstapka onur da bulup, kendi üyelerini aktarın. Eten harbiden kurduk naha elbak kehi mekhanalas kütüre öte, horoktor kızık ciktirgille bu mekhanalas
Uta atındu, tugatı salgın atındu, tolman da gel bakit örüyüce, yeskürüyüce. Onu ola, bana bartın bilgi gelir yapmam. Kanada vapap ola, öyle hem bilin melodist, anandas melodistler bizim tuspa manlık zıvıstap konuruğa mene atar diyen. Anandas ırıhtar bütün dağını ılamı bandık onruk bütün sebep. Anı bu degen bu Vasili Vasiliş üyelerini aktıra, bilgül ölemi, jonlara ile bu stapka turalı. Anıtan o kenetten, acı kadar kenet kenetten ne ulaşan artistler bağlılar. Anı estrada ulaşan, acı kadar talanlar, eder oğlu Rüçatlar, Yuri Güspotu'nun aptan sağlayan dedi, teatr kine atıcı geldi. Anıtan sağlayan Marta Petrovna, Koli Sıvay, çetindik bana durur bunlar. Onun dedik, тохтамыт мандык механдык бар басыйлысыз мистика атынан бу бастыкы сагалаган эре болду дияны бар. Онта халкы тидик бар эне дияны бар. Онда ул бу тохка чөй бай эти этилди бите тохка дөйдүнүскөйгө колу билген бестекка наха чөй дөрес культурасы солда турар. Отуру битектек. Ол тутулда турар бер механдык бар. Ол онда эти кил бите бу басыйлысыз сатынын гөйкенде. Onu ben daha bir yere verdim, onu öyle verdim. Tolyaka bir yere meyhanlıslar, Sakalar Dağı'nı bu iki ulu ubaydılar. Dimitri Fyodorovich Kodulabat'ın Doris Mayağı var. Ondan beş dakika bir yere atın Rasa Muhtar Kelerleri gel, bir yere ısırız Narodna Etliye Vasili Vasiliç Mistika adına Kültüre Doris Dağı'nı sörbüp olurlar. Naha üçgeyi bulut edeyen, min kovur, tuz beyim. Sanıbın onun bolluğuna bilgin barsetiyle bütün bir kayan dağını onların askıt camutun kıtı hitimini ekne akbit kine setiyelerin kıtı hobokta akbit onu kinerge kiner attırın attır bilgi ıtık ispit bolar diye min etedim. Bahalay bahalı smesnika adından 615 yıllıkar üyedetiyi tuğunan ıtın kımıhıya kiremit Tolkudlar var buttara, hatta kine atın üyeti tabiti, kine atın cümme herge açı tabiti diye. Onu da tolkudan mam bahalı paus binokura fetiti tohta oput, bahalı paus bigge ülülabit, altıspı, tavarstara, ürepit okolora da yıkaya partistara. İnneyen turamadja okolora bihe mengetten türüttek artistar bedenlığı. Tolkudu okolora bigülülabit, Kehita Kodulov, Dmitri Fyodorovich, Sergeyev Vlahov Lazarevich, Popov Alexey Leontievich, Kishkin Yakov Prokopievich, Kulisov Gavril Gavrilovich, Tetikudduk, Deo Doktor, Adim Marina. Onun kolora bu fonda material bunun kumayak bitigar. Bayevit fonda tanılıbıta, Bahtır Muzeyin filialı tanılıbıta, Bahtır Muzeyi tanılıbıt. Yaşlılarsın müze fonatıttan kartskaları bıpıt, Saka Teatrıttan kartskaları, videoları bıpıt, Efim Nikolaevich'tan, Mariana Mançarınlattan, Oğuluruttan, onunla aymaktırıttan, kinegalerittan ıllı büt. Hüde aldık, onatın üyle vardı, bu materyal kımınlığı tügar, kolora semenley kinege daha bir kulaktan tanılan, onu üreten, kasıllakı ıllıktarın, Kanlı korula anyağıtları. Onu bu manna stende bir numara butur. Ontolojiye yankini gebit üstçağı kemal hospita. Onunla liral boğuna teatro, opera, baleta, müzeyin lehete kemal hospita, material beritiga, literaturna müzey kemal hospitlara. Sühülde abdak dihülde bide. Bahalı bahalı smesnika kini sühülde aksemek gebit. Bu suriyatçılar dahtallarından, bigülle bide yonlar kuryallarından. Kolora bahalı mesnika sübü 5 sıllahtan sübü 9 sıllahtadlı uçutal idetiyer üyörüne kiyer ol üyörüne hajjan bayata süreğen bağıtından artıys idetiyer kiyahatın barın üyörüne rabit, üleliy rabit, saka teatrıgar ondan ol üleliy hajjan sübü 9 sıllahtan da dütü attaqan taqqar, menge uluğugar tontor gülüleyir ondan otu tekke hıllahtka Lunçarsı adına Moskova'a yöğüne barar. Ol yöğüne barar yöğüne hajjan. Kini 32 yıllarca kelence 10 sette oğunu studiyenleri kumyan alır. Kini beytin inisiyatif etmek.
Кини инициативанын сака театрына студия терилер. Ол курдук алар бастыкы камурга яким Димитрисиз Бековид жаварар. Ол онун тие Москвага кини профессиональный үдүгүрөктөк артист эдетин алар. А Багалай Багыш Мешников эккис кейинен болар жакып, түйүрөн тербирет болар профессиональный режиссер улуктак ата. Ону тодоровиета кайбакка кини Toktan kalbıda, ol toktan kelen barat. Tövünce de o süs, tüttü sıllahtan Duguskay gelen de sakal dramatik, akademiske teatrigar ületin sakalır. De mantığına da yine bu artistler gütte, altı her sütte kalbıq, emniyle tururlar. Kolora, kini tuğuna yeter bu lakına bu Dimitri Fyodorovich Kodulap aktivitigar bar. Kolora, Profesör Mamuluk diyen Aymen'in tururu var. Bahalay Bahalay Mesnikov Dimitri Fyodorovich Kodulov'u tuğukka javarar. Operasyon rolları var, onunla javarar. Onunla bu arttığı oruğu kirlilerge operasyonu kaydan o rolların köldürün. Manlık sütte psikologiyizke, onunla arttığızkı hüddü ağışıyor kömene orar kehebet. Olu arttığız beytin tugun ariyerge, Olara bu ata ucunların barı ulana bahalı bahalı sinesnik ap kültura getiger sıhbet kehi olar kültura artığına sıhbet kehi olar bir distenem olar diye kayıp. Kine kömetinden bu artistler böte siti hilen meter ulu de diyen atiye kayıp olu. Kine hüddak ayınni omurulu spektakil turulur piyesi turulur gar. Hüddak bak kine gine ağırı bir müzeyderge hüccere bir. Oçologu müzeyge ulanı Baltul ileri bir Marianna Vasilyevna Mesnikova kinitten kalende material kölölleri bir horo horoğun eksponatları dolasılları bir dolun koloru gar, sınkaları gar. Onu tahanan arkayıpka hıcalları bir hüddü ağıbbaq çenlik tuğu kasıharı bir materialı bile körü hatır. Bahalar Bahas Mesnikov kini artıysarı bubatak, rejissör, pedagog, Apsistine diyetel süddeğ kiyen dalağınlığa kulen ıbbet kehi olur. O kurdu kola ura Julurion Nurgun Batur Nuru Tönçü Tavuz Sütüldüğünü sıllağa süs tögülün turu urallar. Onu bağırtı istar bu barı öksülere kıttığını alırlar. Süs tögül turu uranlar Julurion Nurgun Batur den tankıvay kolonuna kaçı kumayanlar Fron'a yutarlar. O kurdu bu tankalar Julurion Nurgun Batur den tankalar Leningrad abonatı gerek ettiler. Bu yıl bu ayki tıkıncı tübbe yüzyıl kola ura ötek kümeni oğul bu da Ağğın sılığı olur diye. Onun için eğer bu lakı kine ağıtın bayan tuz bayan hana var. Bu bahalar bahalar mesnikap ağıtın ağıt tatarga olur suğuğa köme kaçıtın kumu yutun kine ağıtının kolda kadar manık Ağğın sılığı olur diye manık kadar sağlan du tın atatı kayıp cihanıyım. Tıtı tuz beyim hana. Tabi halı balas mesnikap etenin kurduk süddeğe seme kevit. Onu daje tıhınçı dağısı beyin asıllak, beyin sahın tolbutugar ısısır norotun, ısısır kulturatın ministere anal ağırda sorgu yutar. Onu da jönge meyana kapsayıp etebit, ondan kendiki jönleri bulan baranlar ol telegrama kapitinler. Soha yollar evet. Onu kurdu kini hüddeğ, semey, kehebet. Kini kurutu neter evet. Rejissör, artıys kemiyer kalan hiyaktağ diye neter evet. Artıys beytin talanır hiyaktağ. Rejissör, natuk cekavi, psikolojisi kemen uruhtağ diye neter evet. Kini artıyı ületir, tanımlık ariyaktağ, tühü küs uruhtağ diye evet. Василий Васильевич Мясниковка кине сүз 15 лагы юбилей гаран Аллах кине катта бу биргеле бит 60 бит жаннара бихи хахаре обасты рытыктыр жаннар бут тенге турдулар осенен каз биди бәлере тоспа выставка болан турохторон чепте жаннар бихи бу улу артистар бит Aha, bililer canlar bu, kinler talanlara, kinler bu
ülelere bu ülelen kalır bit cılara bu bir heka istoriyaga Allah kebiz bu kuana hurulan cılar olar günlere Allah tarogar tutta da hiç bit mallara bu ırsalarga kalır bit dokumonlara turdular no has bitti manna bu müziğe kalbi canga интерес тардар он тарда даганы ден эрелякпит а бу выставка беден сыла соруга ден инеке көлөнө а инеке көлөнүн ити даганы өттүнөн күстө көлөнү тарды якнада бу билген хамай каникул билеметигер Bir müzeyi bitirir, hüddağal bakkehi, ulus put bu Respublika bu tarası bu tarıttan dağını oğlar, gruplar kalan baralılar. Olar gavullağına bu bistafka emeğe bir ödeminlik bulan kalıcağın erindak bin.